A ja bych tak porobił... Ja bych porobił wsparciem. Byłam w Sosnowcu, czy to czyni mnie teraz gorszą osobą? Chyba gubi ci pakiety. Nie, nie gubi mi. Dementi. No to ja dementuję opinię wojennego młotka, bo ja na kompie w zasadzie takim jak on mam w Asasynie prawie stałe 60 FPS-ów oprócz zwiech, bo gra ma ciulatą optymalizację. I mogę się kłócić dalej. Jo się mogę wadzić długo. Bez toż dejcie pozór. Chciałbym to zobaczyć. No to... Czy mam do domu zaprosić? Nie wiem, może ta karta sztajchnięto albo coś, no nie wiem. Ktoś sam pierę i noże. Na live 60 klatek wiadomo nie pokażę. Na tubie tym bardziej, bo tuba idzie w rozdziałkę, a nie w te. Dodają możliwość filmów w 4K. A 60 klatek jak nie było, tak nie ma. A przydałoby się. Bo niektóre rzeczy się fajnie ogląda w 60 klatkach. Pornole. Nie no, żartuję. To był Inowic. Znaczy... Nie wiem, nie dementuję, nie oglądałem nigdy pornola w 60 klatkach. Zabijam! Zabijam! Czy nie zabiję? No. Habak... Gościu! Wylew! Ze strachu. Wracaj! Ej, nie chce się asić, ale dobrze idzie. Ja pierdzielę, ej. Dobre KD, 9-1. Co ja robię? Co się sam dzieje? Sztyć zabiją. Ale serwer chyba jest full, to i tak byście nie weszli. To spokojnie. Bez high. Co to odblokował? Co to jest? To jest razy 4, a to było razy 3-4. To nie, to ja nie chcę. Był fajniejszy. Ło, cienisty cieniu. Wiela ich sam je. Czurzech.
Ej, 12-2 te KD. Jadymy durś. Teraz czas na nas. A! Chcą mnie zajść, zaszł mnie. Czy na tej mapie można jeździć małym czołgiem? Na trybie deathmatchu nie idzie. W ogóle idzie, ale na deathmatchach nie. Ja szukam spawna, jak to jest deathmatch. Ja już też mam ała. Dobre. To było nie głupie. Ej, a jakby się tak zakraść w ogóle? Dobre. Szło się tego spodziewać. Dobry artykuł na Game Informerze. Cóż. Bywa i tak, że bodziana z maszkeciu szpak. Hello z Niemiec. Halo. Kuźwa. Muszę zaprzestać żebrów. No, można zaprzestać, bo serwer każdy se może znaleźć jakiś we własnym zakresie, nie? Nie wiem, co za sens akurat właścić na ten, skoro on jest pełny i tak nikt już na niego nie wejdzie. Co to było? Co to było, się pytam. Boż, dobra. Spróbujemy tak. Para pa pa para pa pa para pa pa para pa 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 para pa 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 pa. Dobre, idziemy od zadka. Sturmabteilung Flanker machen. Jest szczęśliwa trójeczka. Kuźwa. No. Dowej. Kuźwa, nie, po uchu się chciałeś poszkrobać. Po daklu. 28 w sumie. Obleci. No, idź. Coś się zbiesił. Gwiazda, żech zebrał. I uchwyt.
O! Halt! Bandit! A tam jest ta kociula. Ja mu rozdupca ta mało chałupka. Już. Skrzynka z amunicją. Dobre. Drugi, 24/8. Dobrze idzie. O. O. Optimal. Dobrze. Dobrze. Niedobrze. Walczymy o złote spodnioki. Zacięta walka bez pardonu. Trup się ściele. A że się ściele. Nie! What? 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 Bandyci! Mam wrażenie, że ten mecz się może szybko nie skończyć. Takie jakieś... Nie wiedzieć czemu. Ha! Ciężko lufa. Nie! Szaleńcy! Psychopaci! Dobry mecz! Dowum okejka. Boż. Nowy rekord życiowy.
Ja bym włączył premię, no ale nie pomyślałem. Best Ślązok EU. W sumie najwięcej zabójstw. Jestem zadowolony.